Stani kolo! Ajdemo ući unutra, ima svega prostora i ajde, nemoj da čekate. Ajde, unutra! Ajde žene, hajdemo malo. Ajde da počnemo. Dobro Pored zajedničkih radova i sastanaka prilikom svečanosti, uobičajene prilike za sastanke omladine pa i zašikovanje bila su večernja sjela, komušanje kukuruza i prela, koja su održavana obično u dugim zimskim noćima u kućama pojedinih domaćina. Babe, nemojte više pjevati, da čujemo malo komšiju Kuzmana da nam zapjeva i da posvira uz gusle. Hoću je vreme. Karanfile, moje drago cvijeće, rasti brže jebu, ti mi već. Znadeš sveće ka sam te sadi, i oko tebe pohladu radi. Ja sam tebe ondar još rekao, svojoj miloj dragoj poklonit. I ona će te često mirisati, i u mirisu na me pomisliti. U mišljenju za mnom uzdahnut, i uzdišući tebe poljubiti. Karanfile, moje drago cvijeće, tebe druga nikad nosit neće. Zelene se trava travica, ama zelene se trava travica, jaj moro joje, dema curica, ama jaj moro joje, dema curica. Svako